Sedurung titiang ngatur sesolahan puniki, arsa pangastungkaran titiang. Om Awighnamastu Namo Sidham. Atur puspanjalin titiang. Pinaka panglantur sembah. Titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Rasa angayu bagia atur titiang. Duaning ring rahina mangkin, sida titiang atur nayah marupa sesolahan drama gong. Sakéwanten, sedurung titiang atur sesolahan puniki, lugrayang titiang nunas geng rena sinampura. Duaning janten tuna luih, munjuk lungsur antuk titiang atur sesolahan puniki. Pamekas, sahananing makakirangipun. Ledang arsa, para pamiarsa sareng sinamian ngampurayang. Para pamiarsa sané mustikayang titiang. Mungguing carita sané praya katur ring rahina mangkin. Boya nénten tios. Wantah mamurda. Pangruwat dasa malaning jagat. Pangruwat dasa malaning jagat. Pangruwat dasa malaning jagat. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Ledang arsa, para pamiarsa atur titiang nyaksiang kalih miarsiang malih bos-bos. Dumugi malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, sida antuk titiang ledangan pangarsan para pamiarsa sareng sinami. Sios ring punika, mageng yukti pangaptin titiang. Jagi nunas warah-warah lan piteket-piteket mantuk ring sang sujana sané kabaos pradnyan ring sajeroning drama gong. Mangda wénten anggé titiang sesuluh lanturan pamargin titiang kapungkur wekas. Para darsika sinamian. Wantah kadi punika murdaning wakian titiang. Mugi riwastu sangkan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Maka miwah betara-betari sinami. Titiang saking paguyuban Drama Gong Lawas, ping kalih para pamiarsa sareng sami, sida ngamanggihin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. Om. Mangda nénten puniki sanget suksma ring Kayun. Ngiring sampun nasang ring Ida Nangko. Napi iwang Palungguh Cokor I Déwa? Tiang puniki né bakti ring Ida Nangko, ngiring nampus ring Ida. Saja pasami. Banyak pematur ini, pang sing yén gelah, pengayunan ané moyo-moyo. Salah lekawa timun, timun kami. Galak dia dua timun kami. Bos ini. Ini kan. Kalau itu apa tuh? Kalau bedang, bedang. Bedang kayak apa? Kan? Oh, bedang, merayu dong, merayu dong. Merayu dong. Jok, jok, halo, jok, halo. Oh, oh. Dados ten wénten angin, ten wénten gulung, dados kadi puniki, pada bawan Beli Agung, masiosan kadi puniki, nak wénten napi Beli Agung? Indayang Beli mabaosan, mangdané titiang uning ring sikian titiang, napi menawi té iwang titiang, dados Beli kadi puniki ring sikian titiang. Punika wantah pantun, napi iwang Ida Yani, mangdané napi kayunan punika, kirang napi? Hah? Wong dadiné akéh salah akéh. Tekén semitan ini. Ini malu genah metakon, aku mau ini. Kesukaan begini. Wantah nika sané tunas titiang ring inggih Beli. Yéning nénten titiang matakén, mengapa titiang uning ngaten Beli kadi puniki ring sikian titiang? Inggih, inggih, napi punika? Setuju inget ken wicarane. Ngaben ini kejauh. Lima semeton sareng. Sané banget kaya kali ini. Nah, I Déwa kéngkén ada pelih I Déwa ngayahin rabin I Déwa. Wastu rabin I Déwa, mabedih kabéh ragan I Déwa kan. Ada rasa jadi I Déwa. Men kéngkén adi. Yén ibu, mangkin Ida kayang-kayangan titiang, ngaturang ayah ring Ida Hyang. Asapunapi antuk titiang malih ngaturang ayah. Duk sampun, sangkané Ida Hyang ngayunang parindikan mbok, duaning mbok, riki ring bumi, déréng alaki rabi. Ajak mabayar sing patut, makejang ngomongin PU. Titiang, perkenalkan dulu, titiang wasta titiang, titiang wasta I Wayan Baskara Diputra, Maharaja Diningrat. Titiang saking Bali. Yén ring Bali tapi terkenal. Waduh, tuh. Benar, tuh. Yén ring Bali terkenal kota tinggi. Tuh. Kan kita sing ring Bali, muda, bisa uling péntak, bisa uling jabatan, bisa uling Bali. Ternyata celemike mati. Aduh, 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 masane. Ih, ih, Ratu, luar biasa. Ratu Ida Dané titiang kayun ngajegang seni budaya. Niki sampun kebanggaan bagi titiang. Wéh. Hah? Wéh, itu niki. Oh. Halo. Halo. Ngene. Halo. Oh, itu. Oh, itu. Tuh. Benar, kenyal main-main sing ada Ida Danéné sing bilang apa? Sing, jelas sing. Karena mic mati. Nah. Yang uling kita, yang sekel sana sih. Ijo aja aja naik lek kecil. Awin aji, lek aja kene. Ya ngayah main ke petak, bumi panas, bumi kepuh, ini. Lo nambah tiket selam. Tiket, tiket. Mane, apa nih? Saya gelem apa cai gelem? Adi itu. Makan sini gelem, kurang makan sini. Adi makan cawara kurang. Sing kulit. Kulit nih, nih. Baru kulit jangan selem. Tadi kayak tiket selem, ci, baik kok. Nah, jam masuk ke riban selem, jangan takut tuh, ci. Apa takut, ci? Ya, sampai nih putih kena selem. Nih putih kena selem. Jelas nih putih. Jero mangku, penglingsir, onyang. Nganggo putih sakti ikan. Bareng putih. Sing kubur cak. Adi? Lu sampai ada selem-selem ini. Ija dong itu. Dari putih. Apa putih nih? Yang siap selem. Tidak menyerah pada putih. Dia siap putih, tidak menyerah pada selem. Apa ya? Siap putih, tidak tampil sempurna, kita. Ya, iya, tidak paling tinggi. Siap selem, tidak. Menconang talu putih. Ya. Siap putih sing, ya, menconang talu selem. Loh, ya, lu sakit selem, nah. Nah, kau dah kau sih. Yén kalungan, bening sih mau kadung. Galung kan mabatung. Siapa sih? Pang dadi daar kadi puniki. Kita beli panggilan lah. Mesin. Bé cara cai. Bé taluh. Beli taluh, taluh. Arap taluh. Daar malu putih né. Kadi kuning né dadi daar. Begini malu ipi cang né. Nah, apa cai? Inggih. Nah, apa cai? Ada pada orang ni. Nah, dia apa kata orang ni? Ada pada kau. Nah. Ada sapi ada pajo. Iko-iko. Lah. Yén delod iko sapiné, mapalasan sapiné loak. Pas sapi makajo ikoné loak. Si aduh, aduh. Maya cara cai. Ikoné dicit né. Dicit né masih pelih. Tapi pelih. Ya dicit né ngéngén sapiné lucu. Gosok jete. Apa sih itu? Jangan takut nih. Apa takut? Ayo kita tutup. Ada sapi beling. Beling. Gelap mana? Gelap. Ingat sapi. Sapi beling. Gelap mana? Gelap mana? Aduh, di tengah pasangnya. Wah, bumi soléh dong. Pasti soléh bumi itu. Soléh. Iya di tengah. Misi tanduk. Si di lekahnya kayak gitu. Sing slow gitu, gitu, gitu tuh. Ini mana otak motor? Gitu. Ada sapi, sapi lu, kok beli? Beli. Gelap mana? Kok tanduk di tengah, pasangnya di sisi kan mau pras-presan. Aja mau takon niki. Nah. Apa kanu lelipi sing nyilo batis? Lelipi sing nyilo batis? Oh. Sing apa jalan di lulung aspal. Beli. Hah? Apa krana lelipi sing nyilo batis? Yén lelipi jin batis, jodoh to batis. Ada lelipi, jin batis. Ada takut. Ada lelipi, jin batis. Yén sing jodoh to batis sih. Eh, ada tai sapi. Sapi. Pakai cicing. Pakai cicing. Ada bis. Ada pakai cicing. Oh. Ada tai sapi. Oh. Ada bis. Oh. Ané kén masuk Jepang. Jelas, pipis, Mas. Semua butuh uang. Bis. Bis malu maca. Beli. Apa lagi? Ya, kalau dia apa pakai sapi temu. Oh. Tai sapi jumbohé masuk, Pak. Masuk apa? Ya, kasih tahu. Jumboh malu, Pak. Aduh, lantas terus gitu. Biji Allah bungut amis. Oh, iya. Ini, oke. Wah, pertama. Karena kena aja Déwa Agung Putra. Ida Déwa Agung Putra sareng rabi nih. Cepet jani gegean cang teko. Aja nanti beli aku. Itu artinya. Oh, gitu. Aneh tadi. Itu jadi. Itu nih gedong. Jangan jadi. Tinggal untuk itu, janganlah kena ini lah. Ajak intip. Aduh, itu kena jangan. Si panglepukin demen Ida Déwa Agung, maan intip Ida Déwa Agung, cang lah ide itu. Malunin ci, nah, dija ja laku ci. Antuh, ah. Om Swastiastu, penonton. Nggih, sampun. Kantun geni aduh ngelingin titiang, kantun. Sira titiang, sira. 100 untuk penonton. Berarti 45 tahun yang lalu, yang ampun juga, mangkin malih kacunduk. Ampun, nah, aduh, susah banget, tapi jangan ampun, oke, oke, oke. Ayo. Terus, Déwa akan mati. Terus. Itu kedua titiang iringan, Pak. Ijo ci mangkung aku itu lah. Itu nyobané, kawinan, Ratu Agung Istri. Cara céng-céng kebes nih, penyeroan ini. Siap. Dia tinggi, angkat telur, cuma di dewa rapi. Ketelun, lap-lap, lepas. Puniki kawite. Iki apa? Apa, Bu? Iki atur. Palungguh Cokor Déwa pamesar kén tama. Sareng iraga. Niki tutur atur ibu punika sapunika. Kelantan di masesep kualu itu penencangan. Tuh, mau aku. Iki ngomong itu. Kencang lah rencana itu. Adi ci madonan. Kencang kan awak aku masesep, engkén, aku baru kesep-anesan apa engkén, gitu kena jalan sama rumah. Terus, Dong, sama lu, Jang. Dong, biarkan aku yang ngintip. Yang ngintip aku, niki ngajak-ngajakin semua. Ini bos, aku masuk. Makan ini benih, benih ini berak. Nah, saya bawa dari sana. Sampun ngapuniki. Kula titiang kinten lebih ragu, nyelamakan kula pun bantu mau titiang. Gelah kok masih pelih. Bes gedrompong saja gelah pisan. Kéwala makejang tuwin sangkaning bakti gelah ring linggih. Sayang gelah kaliwat ring linggih. Salah, sekali raos, sekali mampu, cinta sama cinta. Ampura yang pisan sekian titiang sané wau. Titiang mamanahé rapi Palungguh Cokor I Déwa. Sini jero kali sapunika. Nika wastané Palungguh Cokor I Déwa sareng rapi. Damatin saksi tresna, wahé cemburu. Yén ten wénten cemburu, saya. Sampun napi? Tidak mau kali itu di daerah. Nggih. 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 Bakti, bakti, barangkali kita masih bakti di susah. Ya, saya masih pikiran ini kan. Saya pernah nawang. Juga saya.